Ithakazelo zakwaSimelane, Simelane, Mpembe, Mpembe elihle, Mpembe elikhula kolokothwayo, Mnguni wasebuhleni, Mnguni wakontshingile, amagutshwa, wena lokwagicika ngesilule enkhalaneni, nabongwane, nabonkhosi, naboyaka, nabolake ekhaya nethafeni, Ndlovu tidle ekhaya ngoba teswela belusi, teluswa udembezana intombazana, itelusele enhla kwemuti, Ndlebe timqhewana njengetenyamatana, inganteqhewulwa ngemagunzwane, Ndlebe tikhanya lilanga, wena matalankosi, ingani watala inkosi somhlolo, sobhuza wekuqala, lo mavovokati kulasenkhalaneni, ngelengeli, lubhebhedzu lumaletshana enthanyeni, Bhozongo, Magutshwa, Mnguni, Simelane, Mnguni wasebuhleni, Nkosi ayiqedi.